Agaga faamalo i le susuga i le faifeau, aemaise le faletua, ia le gata i lea o le aiga. Ia, mo le avanoa foi ua tuuina mai ai ia te au e sina upu aua le aso faapitoa o le afi lenei a Io. Ia, na ua faafeiloai atu le faafeagaiga, ia na ona ou toe fono faafetai atu. Avatu ai le agaga faafetai ma le faamalo, ou te iloa e o le tatou aiga lava lenei, tino ia atoa ma le agaga. Ia, le ua faiupu lea i se mea sa e fuafuaina e fai. Peitai ina ua mautu ma ua mausali ma ua faataunuuina, ona e faapea ifo lea, ana le se igoa Ieova, se manu e le mafai ona faatinoina o galuega sa ou taumafai ai. Afioga a le Atua, a le atinae la Ieova le ai, lona uiga e matala fua. Lenei ituaso ma le tatou faamoemoe, e seasea faailoga nei mea o le tasi lava fanau. O le mafuaaga lenei. E i ai fanau e le i atoa le 21 tausaga a ua o i le lalolagi. E i ai fanau ua uma le 21 tausaga, ia a la lava ua fai mo latou i ma o o le soifuaga o i ai. Ae o le 21 tausaga, e ave i ai lagona, e ave i ai le mafaufau o tama ma tina i se tamaitiiti e soifua mai totonu o se aiga o se tagata usitai, o se tagata e alofa i matua, o se tagata e faalogo, o se tagata amio lelei. O uiga ia o le tagata a o tuputupu ae seia atoa le 21 tausaga, ona fia fai lea i ai e matua se mea. Aisea? Leaga latou te vaai i le soifuaga le environment o totonu o le aiga i se tamaitiiti amio lelei. Te manatua lilo i aso ia a o tipi mai, te manatua lava e o si ona tamā e lapoa. A vevela, ou te vaai i lona afine tapili le ipu. E solo le afo o lou tamā. O lana galuega e nofo i tua o lou tamā. Ou te vaai i ai. Ou te matau mai ai ia te au, o lenei tamaitai, o lenei afine, e sili ia te ia ona matua. Pei o le mea lena e, po o le a le taugata o se mea, e taumafai matua e faailoa lo la alofa. E tau i ai le alofa o lenei fanau i le tausiga o ia laua. Pei la ua aumai lou mafaufau, le galuega a lenei afine, ou te iloa foi o se afine sina pele le faifeau ma le faletua, ia aemaise ia le aualii ulufale ia o Tuanai. Lea foi la ua la tapenaga lenei aso, aiga, ia ua malaga mai aunty, ua malaga mai ia nai o latou kaseni mai Niu Sila, ia matou malaga mai foi, ona e le e le a, e le itiiti le taua o lenei aso i le tamaitai ia Lilo. Ona fai mai lea, mafua i se a? E i ai le mafuaaga o se tamaitai po o se alii e i luma ma i tua, ae ogatotonu i ona matua, e i ai se faamanuiaga a ona matua ia te ia, e i ai foi faamanuiaga a ia na maua mai ona matua. E i ai le mau lea e fai mai Tusi o Efeso, o lona mataupu e ono, taua lava. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo Paulo, outou fanau i outou faalogo i outou matua i le Alii, auā o le mea tonu lava lea. Ia au e lou tamā ma lou tinā o le uluai Tulafono lea ua ia ua i ai le mea ua folafolaina, ina ia manuia ai oe ma ia e nofo tului ai i luga o le laueleele. Ana le usitai e faamuamua e lilo lona Atua. Fai mai faamatalaga a Paulo, outou fanau i outou.